Nes i dyfu fyny ar aelwyd lle oedd mam yn alcoholic. Ar ôl blynyddoedd o geisio delio gyda'r sefyllfa yn fewnol fel teulu, nathon ni ofyn am help ffrindiau a help proffesiynol. Heb yr help yna, pwy o wyr lle fysyn ni nawr, a lle fysyn mam. Peidiwch â bod ofn, peidiwch â bod yn embarrassed a peidiwch â dioddau ar ben eich hun. Oherwydd yr help gafon ni, mae mam bellach yn byw bywyd hapus a iach.